Үргэнхэн дэлхэйгээр суурхаһан уужамхан Буряадайм шүлэгшэн, үлгыхэн тоонтынгоо үльгэршэн, үлзытын Аюушын Дондог мүн. Алтанхан гуурһанайнь хурсаһаа, аржыса мүндэлһэн мүрнүүдһээнь, ая гангын хангалаар анхилһан мэтэ зүрхэндэм үзэгдөөл. Дондог Улзытуевай 90 жэлэй ойн баярта зорюулжа, Буряадай уран зохёолшодой холбоон Юрэнхылэгшэн соёлой үүсхэлнүүдэй жасын дэмжэлгээр уран зохёолой фестиваль үнгэргэнэ. Тусхамжа ябуулгын гаршаг доро һуралсалай семинарнууд, дүхэриг шэрээ, мүн Дондог Улзытуевай уран зохёолой шангай түрүүшын мүрысөөн үнгэргэгдэнэ. Дондог Улзытуевай нэрэмжэтэ именно анха түрүүшын преми мүнөө ябажа байна республика дотор. Тиигээд бидэ ехэ баяртай байнабди, энэ мүрысөөндэ мүнөө олон-олон зон хандаа. Тиигээд олон-олон зон, юун гэдэг болоо, энэ резерв гэхэ юм гү, халаан боложо ерэнхэй. Тиигээд тэдэндэ баһа бидэ тэмдэгтэ гү, юу гэдэг болоо, оценка гэхэ юм гү, баһа тэрэ, баһа табибди, тэрэ саашаа һураха бариха. Тиигээд эдэ шүүһэн хүнүүднай заабол «Байгал» журналда, «Байкал» журналда гараха, тиигээд электронно, юундэ, ном боложо баһа гараха. Тиигээд вот иимэ ажал хэжэ байна даа. Тэрэмнай энэ август һарын 6-да Байгалдалын эрьедэ, Баярска тосхондо, Дондог Улзытуевай зуһалангай газарта энэмнай тэндэ дүүрэхэ, тэндэ бидэ үрэ дүнгөө хуу хэлэжэ үгэхэбди, тиигээд нэгэ дуутай, шуутай, шүлэгтэй тиимэ нэгэ үдэшэ үнгэргэхэ һанаатайбди. Жизнь — проточная вода, жизнь как снег в горах. Если стает снег в горах, то не навсегда. Снова осенью придёт снежная пора, словно те потоки вод, что сошли вчера. Эрхим дүрбэн уран шүлэгшэдэй нэрэнүүд һаяда Дондог Улзытуевай зуһалангай газарта, Байгалай эрье дээрэ оршоһон Баярская тосхондо соносхогдохо. Александр Цыренов, Туяна Шултунова, Иннокентий Тубаев, Солбон Гомбоев, Буряад ТВ.